Alábàárìn, ta ni alábàárìn tèmi? Ta ni alábàárìn rẹ? Ta lolóore rẹ? Ta lolóore tèmi? Ọkùnrin ni àbóbìnrin? Ènìyàn dúdú tiẹ̀ ni àbí ènìyàn pupa? Funfun ni tàbí àyìnrín? Ta lolóore tá a rán sí ọ? Bẹ́ni tó o mọ̀ gẹ́gẹ́ bí olóore, bó bá ń bá ọ rìnrìn àyànmọ́ lọ́wọ́, gbogbo ohun tó o bá nílò láyé, òun lolóore, òun ni ó máa gbìyànjú láti ṣe fún ọ. Olóore tá a rán sí ni kì í ṣe ni ní wàhálà kankan rárá. Ìrọ̀rùn, òun lolóore ẹni, òun ló máa ń wá fún ni. Olóore ẹni kì í ṣèlérí ohun tí kò lè ṣe. Àmọ́ bọ́jọ́ bá ń gorí ọjọ́, tó lóore tó wá ń fà sẹ́yìn, tó fẹ́ dàbí ẹni wípé bóyá agara ti ń dá olóore rẹ, tó lóore tó wá kọ̀ ọ́ tì, ni wọ́n bá lérò wípé bóyá ọ̀rọ̀ rẹ ń ló sú olóore. Lọ́pọ̀lọpọ̀ ìgbà kì í ṣe bẹ́ẹ̀ lórí. Má rí olóore rẹ àná bí ẹni burúkú. Ẹni tó roore kan ni tó sì ṣe é títí ayé, òun ló yẹ ká máa dúpẹ́ lọ́wọ́ irú wọn o. Àìmọye lolóore aláfẹnusẹ lásán. Ṣùgbọ́n bólóore rẹ bó bá dédé dẹni tí ò náání rẹ mọ́, èyí ò pé olóore fi ṣèkà o. Ṣé bóun ló ti ń ṣe é tẹ́lẹ̀tẹ́lẹ̀ rí? Ó ṣeé ṣe kó jẹ́ wípé olóore ti dópin ìrìn àjò tó ń bẹ nínú àyànmọ́ rẹ láti bá ọ rìn ni o. Bó ti wù kó lóore ó fẹ́ràn rẹ tó, bí ò bá sí nínú ẹni tí ó bọ ọ rìnrìn àjò dé ibi orí rán ọ, tìjà kọ́, bẹ́ẹ̀ ni kì í ṣe ti ìbínú. Dandan ni kó já ọ kulẹ̀ kó padà lẹ́yìn rẹ lọ́jọ́ tó bá dé ibi tá a rán sí ọmọ. Ìkarahun ìgbín ó lè jẹ́ alábàárìn ìgbín. Ibi ewúrẹ́ bá lọ, tó ń ti wo orí ẹ̀ ni wọ́n jọ ń lọ. Ìpẹ́pẹ́ òun la alábàárìn ẹja nínú omi. Ṣùgbọ́n bí wọ́n ti súnmọ́ ara wọn tó, ọjọ́ ikú bá pa ìgbín, òun ní ìkarahun ìgbín, òun ni yóò ya ìgbín. Ọjọ́ ewúrẹ́ bá wẹsẹ̀, òun ní wo orí rẹ̀, òun ní pín níyà. Ọjọ́ ẹja bá kú, òun lòun àti pẹ́pẹ́ òun ni wọ́n ya ara wọn. Bólóore rẹ bó bá wá sí bí eré tó dolóore àná, má torí èyí dẹ́yẹ sólóore o. Àgàgà bó o bá bólóore tuntun tó bá ọ rìnrìn pẹ́ títí, bó o bá bá a pàdé, má gbàgbé olóore àná. Torí bí ò bá sí olóore àná, o lè má rìnrìn pàdé olóore òní àti tọ̀la o. Àdúrà mi fún gbogbo olóore ni wípé adániwáyé kò ní jẹ́ kó lóore ó relẹ̀ láéláé. Iwájú iwájú òun là ó máa bá gbogbo olóore. Báyé bá wáyé padà, tádì ẹ̀ ń wu eyín, tewúrẹ́ lóyún tó foyún ọ̀hún bí erin, tíjàpá lóyún tó foyún ọ̀hún tó fi bí àmọ̀tẹ́kùn, má fi bí sẹ̀san oore ìwọ ọ̀rẹ́ mi. Má sì fore, má fi sú olóore ṣe. Ọ̀rọ̀ àgbà tòní rèé. Àbọ̀rọ̀ ńlá sọ fọ́mọlúàbí, bó bá dénú rẹ̀ yóò dòdìdì. Bó bá jẹ́ ìgbà àkọ́kọ́ tí wọ́n ń gbọ́ mi tàbí wò mí rèé, má gbàgbé láti subscribe sí YouTube channel mi kó o lè máa gbọ́ mi láti ìgbà dé ìgbà. Mo ẹ̀sẹ̀ mẹ́yẹ bọ̀ lápò ní o. Ẹ máa gbọ́ mi láti ìgbà dé ìgbà. Ẹ tún máa retí mi láìpẹ́. Abíọ́dún ni mò ń jẹ́. Bàbá mi ló ń jọ́láwìyí. Ire o.